بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 180 хьадис хьавоьдур ду вай, Умдатул Ахкам чуьра мархан жайна дуьйцуш дара вай, марханчех лаьцна. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дуьйцу: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله، هلكت. И шаьш Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гондахь ваххавшина дехаш долуш цхьа саг тӀевеана, цо элира бах: يا رسول الله، هلكت, аьлла, хӀаллакьхилла со, аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам: хӀун хилла хьуна, аьлла? أو ما لك, аьлла. ХӀун хьан хӀаллаквина хьо, хӀун хилла хьуна, аьлла, хеттира бах Делан Элчано. Цо элира бах: وقعت على امرأتي وأنا صائم. Шен зудчунах кхетта ша, марзо эцна ша, марха а долуш багахь, аьлла, элира бах цо. Мархи баттахь бохург ду-кх иза. وفي رواية: أصبت أهلي في رمضان. Кхечу риваятехь аьлла, зудчух кхетта ша мархи баттахь, аьлла. Мархи баттахь дийнахь бохург ду-кх иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано цул тӀаьхьа элира бах цуьнга: هل تجد رقبة تعتقها أو تعتقها؟ Лай вуй хьан дӀахеца, аьлла. Лай вуй хьан дӀахеца, айхьа дина долу къинах а, цунна а каффарат ду-кх иза. Дуьххьара каффарат иза ду. Лай валахь, лай дӀахоьцу цо. Лай валахь, лай дӀахоьцу цо. قال: لا, вац шен, элира бах. فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ И тӀаккха шина баттахь марха кхабалур дуй хьоьга, элира бах, юкъе цхьа Ӏа дий ца далийча. Оцу шина баттана юкъахь цхьа Ӏа дий ца далийча. قال: لا, хӀан-хӀа, кхабалур дац шега, элира бах, воккха саг хилла боху и тӀевеанарг. ТӀаккха: فهل تجد إطعام 60 مسكينا, элира бах. И 60 саг вузалур вуй хьоьга, аьлла, хеттира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. 60 саг вузалур вуй хьоьга, аьлла. ТӀаккха цо вузалур вац шега, элира бах, тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏийра бах цуьнга. И тӀаккха йош иштта бехаш болуш а, и цхьа хьайнех кхуьура бах, цхьа гали финикаш яхьаш. Цхьа гали финикаш яхьаш, цхьа хьайнех кхуьура бах. И тӀаккха Делан Элчано цул тӀаьхьа элира бах, и гали финикаш дӀасаекъа хилла цо мискачу нахана. Иштта Делан Элча хьан тӀедахьаш хилла сагӀа, цо дӀасадоькъуш хилла. И тӀаккха цо элира бах: мичахь вара ша хӀинца и хӀума дийцинарг, мичахь вара, аьлла, хеттира бах Делан Элчано. ТӀаккха цо элира бах: со ву хьуна, я Расулаллах, аьлла. ТӀаккха цо элира бах: خذ هذا فتصدق به. Хьаэца гали финикаш, хьаэца, хьуна ло иза. ДӀасаекъа, хьайна тӀера, марха тӀера даккха, аьлла-кх цо. И тӀаккха: فقال: أعلى أفقر مني يا رسول الله؟ Соьлла миска-м цхьа саг вац хьуна кху Мединатехь, аьлла-кх цо. Окху шина ламан юккъехь соьлла миска цхьа саг вац хьуна, я Расулаллах, аьлла-кх цо. Соьлла миска вайга лаха бахий ахь соьга? ТӀаккха цо элира боху цул тӀаьхьа: فضحك النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча велавелира бах цо иза. حتى بدت أنيابه, чӀогӀа велавелира бах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم قال: أطعمه أهلك. Цул тӀаьхьа дӀало, хӀумма а дац, хьайн доьзална а ло, элира боху цо цунах, оцу финикашах. И тӀаккха окху хьадискахь дуккха а пайданаш ду вайна. И вайн билгал долу, масалан, мархи баттахь зудчух кхета мегаш ца хилар. Цо аьлла-кх: هلكت, аьлла, хӀаллакьхилла ша, аьлла. ХӀаллакьхилар ду иза. ХӀаллакьхилар ду иза, къа, даккхийчара къа ду иза мархи баттахь зудчунах кхетар дуй, марха долуш боху шуна. Мархи баттахь аьлча, марха а долуш багахь мархи баттахь. И тӀаккха дуьххьара цунна долуш долу каффарат лай дӀахецар ду, билгал долу вай. И лай вацахь дӀахеца, и Ӏеламнахана юкъахь башхалла ю вай ма-аллара, цхьаболчара олу-кх шен лууш дерг выбирать дан йиш яц цара олий. Выбирать дан йиш ю аьлларш бу, имам Малики мазхаб ду иза. Имам Малики мазхаб ду, иза а шен лууш дерг царна юкъера харжа йиш ю аьлла. Оцу кхаа хӀуманна юкъера. Шен лаахь лай дӀахоьцу цо, шен лаахь нах бузбо цо, шен лаахь марха кхобу цо шен. Иза дан яц, дан аьтту бацахь. Амма иза шегахь керахь ахча дац аьлла, я шен пока могушалла яц аьлла, иза тӀера долуш дац, и каффарат тӀера долуш дац, цунна Делан Элчано тӀера ца дехкина цунна иза. Цхьа а цуьнгахь доцучехь, Делан Элчано тӀера ца дехкина, собар дина Делан Элчано, аьтту баллалц. Цул тӀаьхьа аьтту ма баьллехь, дӀасаекъа аьлла цо. И кхузахь, хӀинца кхузахь кхин луург хӀун ду? Масалан, цхьана хьайнех кху финикаш еана, и тӀаккха Делан Элчано кхунна тӀера дӀаелла и финикаш. То есть и хӀун бохург ду, Ӏеламнаха олу, масалан, аса и къа дожийнехь, сан вашо суна тӀера дӀадала йиш йолуш ду иза, ас пурба а делла. Масалан, тхан вашо суна тӀера даккха сан аьтту бац, и нах бузба. Тхан вашо ваха а вахана, суна тӀера бузба йиш йолуш. Делан Элчано динарг ду иза кхузахь. Делан Элчано цунна тӀера бузбина и нах. И тӀаккха вукхо аьлла, шена эца мегаш а цунна, шен доьзална эца мегаш а аьлча, Делан Элчано пурба делла цунна хьайн доьзална эца. ТӀе юха билгал долу вайна, оцу хьан вашо тӀера доккхуш иза валехь а, хьуна а елла йиш ю цунна аьлла, хьо миска валехь. То есть хьуна, хьо къа латийнарг иза валехь а, хьуна а оцу сагӀанах а дакъа дала йиш ю хьан вешан, масалан, нах бузош иза валехь а, хьуна тӀера бузош валехь а, хьуна сагӀа дала йиш йолуш ву аьлла билгало ю окху хьадискахь, дуккха а пайданаш хуьлу вайна окху хьадис тӀе тевжича. ТӀаккха имама Абу Хьанифа, имам ШафиӀи, имам Ахьмади мазхӀабаша вайна ма-хаъара, иза выбрать дан йиш яц по очереди. По очереди. Лай дӀахоьцу цо валахь. Лай валахь кхидерг дан йиш яц цунна. Лай дӀахоьцу цо. Лай вацахь, марха кхобу цо шина баттахь. И шина баттахь вай ма-аллара юкъера цхьа а ди далийта йиш яц шуна, и гӀурбан ди доцург, масалан. ГӀурбан дийнахь марха кхаба йиш яц цунна, гӀурбан ди дала йиш ю, сафарехь волуш юкъера даккха йиш ю ди. Сафаре ара волу-кх, масалан. Сафарехь юкъера ди далийта йиш ю цунна, юха цомгуш волуша, и кхабалуш воцуш виснехь а, иза а денош дагардеш юкъера довлуьйтур ду цо, цул тӀаьхьа продолжить йийр ю цо шен отчёт юй. Амма бахьана доцуш цо юкъера доккхахь, юха заново, даже 50 марха кхаьбчул тӀаьхьа заново кхаба деза цунна и марханаш а, ша иза церан порядок йохийна дера. Аллаху аӀлам. Иштта вайна гуш ду Ӏеламчу наха, дукхах болу Ӏелам наха, и марха кхаба дезаш цу тӀехь хилар. Цхьаболчарна аьтту еза, нах а бузина Ӏад Ӏийр вара со олу. Нах а бузина Ӏад Ӏийр вара со олу. Нах а бузина Ӏад Ӏийча кхунах гӀуллакх ца хила, кхузахь луург цкъа хьалха марха кхаба, цул тӀаьхьа а дуьйцур ду вай аьлла. Иштта кхин хӀун долу вайна кхузахь билггала окху хьадисгахь? И тӀаккха Ибн Таймияс дуьйцу, и шен яра хьадис хьахийначул тӀаьхьа цунна а марха дохош долу цхьа хӀуманаш дуьйцу цо, вай хьахдаза дисина долу а хӀума эр ду вай, масалан, бӀаьрг чу хӀума тохарх. БӀаьрг чу хӀума тохарх, глазной каплиш эр ду-кх вай, я оцу тӀе, хӀун олу цунах, и хӀума хьакхарх, бӀаьрг тӀе хӀума хьакхарх, марха духуш дац шуна. Марха духуш дац, иза дукхах болу Ӏеламчу наха духуш дац бӀаьрг чу хӀума тохарх. БӀаьрг чу хӀума тохарх хьан дегӀана цхьа а пайда ца хуьлу олу цара. БӀаьрг чу хӀума тохарх а, хьан дегӀана а цхьа а хуьлуш пайда бац. Сивакко, масала, марха дохо ца до шуна. Сивак хьакха йиш йолуш ю шуна, имам ШафиӀи мазхӀабехь делкъал тӀехь хьакха йиш йолуш яц сивак. Макрух ю иза цунна. Делкъал тӀехь нежелательно ю иза. Амма Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ду аьлла, деана конкретно хӀумма а дац, и сивак мегаш яц аьлла. И сивак мегаш ю шуна, сивакко цхьа а галдаьлла хӀумма а ца до шуна. И тӀаккха вай ма-аллара, цӀий даккхар элира-кх вай, цӀий даккхар Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие ю, цӀий даккха. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أفطر الحاجم والمحجوم» аьлла, и хьиджам еш верг, яйташ верг, шиммо а марха дестина шуна аьлла. Иза цхьаболчара гӀийла ду аьлла, и хьадис, цхьаболчара а цунна дуьхьал догӀуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша динарг ду, хьадисгахь Делан Элчано ша Рамадан дийнахь а шена хьиджам йира аьлла а деана, и цундела Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу цу тӀехь, амма гергахь дерг ларвалар ду цунах. Ларвалар ду, Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам боккха бу, ткъа дукхах болу а хьадис гергахь болуш болу Ӏелам наха цу тӀехь бу аьлла сацам бо боху цо, дохадо аьлла цо. Оцу хьиджамо марха дохадо аьлла, и цӀий даккхаро марха дохадо шуна, масалан, дуккха цӀий дӀалуш валахь. Вай ма-аллара, ах литр иштта цӀий дӀалуш валахь а, марха духур ду шуна, и цундела марха долчу хенахь хьиджамах ларвала веза, буьйсанна ян еза ша хьиджам еш елахь, шен малав ян йиш йолуш ю иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.